السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأمهات والآباء. توصلتوا بان كونت GDGSR من ليكول ديالكم pour accéder l'espace Google Classroom. alors غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش تستعملوا هذاك الكونت، وحتى لي زيليف تبعوا معنا باش تعرفوا كيفاش تكونيكطاو ليسباس ديالكم وتدخلوا الان كور، كيفاش تلقاو لو دوفوار اللي صيفط لكم الاستاذ تجاوبوا عليه وبدوركم تصيفطوا فو ريبونس للاستاذ، وكيفاش تلقاو لو روتور من عند الاستاذ concernant la note ou l'appréciation. باش تعرفوا هادشي كله تبعوا معايا مزيان. alors غادي نبداو بسو كونيكتي. اولا vous tapez هنايا في لا زون دو ريشيرش Google Classroom entrée. donc vous cliquez على هاد لو بروميير لين هذا اللي تيطلع لكم هنايا. donc on clique. voilà تطلع لينا هاد لا باج. donc هنايا في هاد لا بارتي ديال ادريس vous tapez l'adresse électronique اللي عطاتكم l'école. d'accord. donc هنايا انايا كوم اكزامبل عندي élève 3 gd-gsr.com et on clique sur suivant. après sans taper le mot de passe. donc et on clique sur suivant. voilà donc هنايا تطلع لنا هاد لاباج هادي ملي تندخلوا l'utilisateur et le mot de passe. donc تكليكيو على j'accepte هنايا لتحت. après on clique sur continuer وتيقول لنا هنايا choisir votre rôle. je suis un élève ou bien je suis un enseignant. bien sûr on va cliquer sur je suis un élève. on clique sur je suis un élève et voilà. donc voilà هنايا تنلقاو l'espace de l'élève وتيكون عندنا هنايا afficher l'ensemble des cours de l'élève. d'accord. donc باش l'élève يدخل un cours normalement il doit cliquer sur le bouton rejoindre le cours. كيف ما كنشوفوا هنايا عندنا plusieurs cours informatique, français, art plastique, mathématiques. donc normalement غير باش نشرح لكم هنايا l'enseignant فاش يقاد un cours في Google Classroom تيصيفط une invitation l'élève. d'accord. donc l'élève doit accepter l'invitation de l'enseignant. donc pour l'accepter il doit cliquer على le bouton rejoindre le cours باش يقدر يدخل ويشوف le contenu du cours. donc هنايا on va choisir comme exemple le cours informatique. donc on clique sur le rejoindre le cours. voilà connexion en cours. donc هاي عندنا هنا une nouvelle page. عندنا هنايا comme titre informatique. le niveau c'est 6e année primaire. c'est un cours destiné les élèves de la 6e année primaire. وهنايا شوفوا معايا عندنا 3 menus الفوق. il y a flux, travaux et devoirs وكاين عندنا personne. donc غادي نشوفوا menu par menu. donc في le menu flux شنو تيلقى l'élève. donc هنايا في le menu flux تيلقى l'élève le fichier explicatif de la leçon. d'accord. الاستاذ تيشرح la leçon ديالو تيديرها مثلا في un fichier par exemple Word ou bien PowerPoint ou bien une vidéo. d'accord. وتيشرح لهم فيها la leçon وتيقدر يلقى عاوتاني un message من عند l'enseignant comme une consigne par exemple هنايا عندنا comme message bonjour mes élèves, vous m'avez manqué, je vous prie de regarder attentivement la vidéo que j'ai créée pour vous expliquer la leçon. donc هنايا la maîtresse ou bien l'enseignant demande à ses élèves de regarder la vidéo. donc comme fichier explicatif du cours عندنا هنايا une vidéo intitulée protéger mon ordinateur. donc l'élève il doit regarder هاد la vidéo. وعندنا هنايا لتحت شوفوا معايا عندنا une partie commentaire. ça veut dire l'élève حتى هو يقدر يجاوب l'enseignante بان commentaire. par exemple bonjour maîtresse. كيف ما كنشوفوا هنايا يا ديجا كان ان élève 1 حتى هو
à ajouter un commentaire qui chauffe l'ensemble des commentaires des camarades dialo وحتى كيف ما قلت لكم le message de l'enseignante. Donc on clique sur ce bouton pour publier ou bien pour envoyer le message. Et voilà, là تيمشي le message dialo, on a élève 3, bonjour maîtresse. Donc d'abord نرجعوا باش نشوفوا le fichier اللي سي expliquer لنا le cours. قلنا هنايا sous forme d'une vidéo. Donc il suffit de cliquer elle a la vidéo pour la regarder. Donc on clique. شوفوا معايا هنايا un nouvel onglet تيسحل لينا ou bien une nouvelle page. هيا la vidéo. عندنا هنايا le bouton play ou bien lire. Donc on clique. Salut à tous. Dans Voilà, cette تطلع لنا la vidéo. D'accord. L'élève تيشوف la vidéo. غادي ندير pause. Voilà, تيشوف la vidéo هنايا عنده يقدر يدير pause arrêter. المهم حسيسه لي la vidéo ديالو اللي فيها الشرح ديال الدرس. الاستاذ كيشرح الدرس. d'accord. Après il ferme هاد l'onglet هذا من le bouton fermé وتيرجع la page d'accueil. Donc voilà, عندنا في le menu flux قلنا l'élève شاف le cours في le fichier explicatif le message de l'enseignant. يقدر هنايا مثلا l'élève شاف la vidéo, il n'a pas bien compris مثلا quelque chose, عنده شي سؤال concernant هذاك le fichier explicatif. donc il suffit باش يخليه l'enseignant هنايا. d'accord, يكون تابع لهاد le fichier. ça veut dire il concerne هاد la vidéo. par exemple, voilà maîtresse, j'ai pas compris ça ou bien ça. Donc, c'est bien pour flux. Passons maintenant à la partie des devoirs. هي المرحلة الموالية اللي غادي نشوفوا كل ما يتعلق بلي devoirs. Donc, غادي نمشيو le menu travaux et devoirs. Donc, نكليكيو عليه باش نشوفوا هنايا. Donc, comme devoir, عندنا 3 exercices. d'accord. عندنا exercice 1, exercice 2 et exercice 3. هاد les exercices, c'est l'enseignant qui a déposé les exercices comme devoir accompagner le cours. d'accord. donc les devoirs اللي هنا عندهم علاقه بهذا le cours اللي شفنا دابا اللي هو protéger mon ordinateur par exemple. donc عندنا exercice 1 كنلقاو devant chaque devoir كاينه une date limite. بحال هنايا la date limite est 29 mars وكنلقاو حتى l'heure. مثلا هنايا عندنا اميدي يعني ان ليليف خصو يدير لو دوفوار ديالو قبل من هاد لادات. يعني لا ماتريس عاطيه واحد المده ديال انجاز ديال الواجب. عندنا هنايا اكزرسيس 2 لا ميم شوز. ما عندناش الساعه تقدر لا ماتريس ما تحددش الوقت يعني غير لادات. هنايا اوسي دات ليميت سي 30 مارس. دونك نشوفوا مثلا اكزرسيس 2. دونك c'est la date de publication. exercice 2. donc سنمشيو نكليكيو على afficher le devoir. نرجع باش تشوفوا سنكليكي غير على l'exercice وسندير afficher le devoir. voilà سي afficher ليا le devoir. مي غنرجع باش نوريكم واحد القضيه. شوفوا معايا هنا نورمالمون ملي كنكليكي على l'exercice عندي devoir attribué. c'est mentionné هنايا الفوق devoir attribué. ça veut dire l'élève راه seulement attribué هاد le devoir مي راه مازال ما رجعوش للونسينيونت. حيت نورمالمون ليليف فاش يقاد لو devoir خصو يجاوب عليه و ابري سيرجعوا للونسينيونت. غادي نشوفوا كيفاش. دونك قلنا تنديرو afficher le devoir. يطلع لي لو devoir هنايا exercice. هنايا كتطلع لي لونسينيونت لو نون ديالها اللي كي بوبليي هاد لو devoir. ديجا كتبان لي هنايا 10 بوين. ça veut dire هنايا سي لو باريم يعني هاد l'exercice على 10 ياك. تنشوفوا حتى لو باريم. دونك هنايا تنكليكيو على l'exercice pour afficher son contenu. نسبهو معايا هنايا عفاكم كيسحل لي في une nouvelle page. d'accord. دونك لا باج الاولى راه باقا عندي تيسحل ليا. عندي هنايا exercice 2. عندي هنايا sous forme de réponse ou bien de choix multiple. d'accord. يعني l'élève هنايا va seulement cocher. بحال هنايا مثلا عندي في la question 1 un virus informatique se propage واش par l'air ou par le toucher ou par les supports de stockage. bien sûr c'est par les supports de stockage. donc on coche. la même chose pour question 2. un logiciel antivirus est un logiciel de programmation, logiciel qui protège l'ordinateur. système d'exploitation, c'est logiciel qui protège l'ordinateur. نشوفوا عاوتاني
une clé USB doit être, normalement, il doit être analysé par un antivirus avant son utilisation. Donc, l'élève qui commence les questions, c'est juste un exemple pour vous montrer كيفاش l'élève يجاوب على هذا. وعندي هنايا le bouton envoyer, d'accord? Donc, il doit cliquer sur le bouton envoyer. Donc, c'est bon. Donc, شوفوا معايا هنايا affiché réponse envoyée et tâche marquée comme terminée. Ça veut dire l'élève راه جاوب على le devoir ou en même temps ملي دار envoyer راه il a remis هذاك le devoir l'enseignante يعني رجعوا ليها l'enseignante حتى هي فاش كتكونيكتا ليسباس ديالها في كلاس روم تتلقى لي ريبونس ديال chaque élève bien sûr. Donc ça fait puisque il a terminé son devoir donc سنسدو la page من هنايا تيرجع عاوتاني شنو بانت لينا هنايا قبيله كانت اتريبيو دابا remis يعني راه رجع لو دوفوار ديالو لونسينيونت. نرجعوا عاوتاني هنايا باش نمشيو لا باج بريسيدونت اللي فيها تو لي دوفوار. دونك نشوفوا هنايا قبيله كانت عندنا اتريبيو اللي كنت قلت لكم شوفوها هنايا دابا كتمونسيوني ليا غومي هنايا داكوغ سي مونسيوني غومي يعني راه ليليف رجع لو دوفوار الاستاذ ديالو كيف ما قلت لكم. دونك عندنا عاوتاني هنايا كاين اكزرسيس 3 مثلا هنا عندنا seulement devoir attribué c'est pas remis. Donc afficher le devoir la même chose نكليكيو عليه. Donc هنايا ce sont des questions عندهم des réponses courtes. Quel est le nom de l'antivirus que tu utilises? هذا l'élève va répondre par exemple Avast, c'est juste un exemple. هنايا quels sont les autres antivirus que tu connais? عاوتاني il va écrire la réponse ديالو وغادي يدير envoyer. C'est bon, il a envoyé son fichier à l'enseignante. Bien sûr, غادي يوصلها ou la maîtresse راح تcorriger selon les réponses ديال chaque élève. Donc on ferme نرجعوا هنايا. دونك عندنا remis ما بقاتش devoir attribué مي رجعت ولات لينا هنايا devoir remis. سي بون غادي نمشيو exercice 1 مثلا ما غاديش تكون عندنا remis دونك devoir attribué وغادي نخليه بلا ما نقادو هاد l'exercice 1 بلا ما نشوفوه باش نوريكم ابري فين تيبان لينا لي devoir اللي مازال ما درناهمش باقي عندنا واحد لو بوطون اخر غادي نشوفوه منين نقدروا عاوتاني نشوفوا لي devoir. Donc c'est bon هنايا c'est bon pour travaux et devoirs. قلنا كنلقاو l'ensemble des devoirs déposés par l'enseignante où l'élève تيبدا يجاوب exercice par exercice avant la date limite. Bien. Donc d'abord غادي ندوزو le menu personne. Donc on clique sur personne, qu'est-ce qu'on trouve? كنلقاو هنايا enseignant كنلقاو الفوق le nom de l'enseignante bien sûr qui est responsable le cours ou bien plutôt qui a diffusé le cours هذا. وتلقاو les autres élèves هنايا l'élève تيلقى ses autres camarades تيلقى الزملاء ديالو صحابو اللي معاه في القسم كيلقى une liste هنايا نورمالمون راه كتكون une liste d'élèves. انايا juste pour vous donner un exemple كاين معنا un seul élève donc تيلقاهم هنايا affiché. Donc d'abord غنرجعوا للترافو اي دوفوار جوست بغيت نبين لكم هنايا لو روتور ديال لونسينيونس داكوغ. دونك شفنا كيفاش ليليف كيجاوب على لو دوفوار ديالو و ابري قلنا تيدير ليه انفويي لا ميتريس سي بيان. دونك لا ميتريس حتى هي بدورها كيجيوها لي دوفوار ديال لي زيليف كتشوفهم وكتعطي عليهم نقطه وكذلك ابريسياسيون كتصيفطها كوم ميساج بريفي لشاك اليف تتافيش عنده في ليسباس ديالو. دونك نشوفوا كومون كيف ما شفنا في ليكزامبل شفنا l'élève a répondu seulement à l'exercice 2 ou l'exercice 3 d'accord. دونك نشوفوا l'exercice 2 الا كليكينا عليه شوفوا معايا هنايا شنو ولا مونسيوني عندنا نوتي داكور. الوغ في الاول كانت devoir attribué ملي مازال l'élève ما دار والو في لو devoir ملي صوب لو devoir وصيفطو لونسينيونت كتكون افيشي عندنا هنايا remis. وفاش لا ميتريس حتى هي بدورها كترجع ليه النقطه وكذلك لابريسياسيون افيشي عندنا هنايا نوتي داكوغ. يعني ليليف غادي يدخل لو دوفوار وغادي يلقى لا نوت. كيفاش غيدير هادشي؟ غادي يكليكي على افيشي لو دوفوار توجور
Donc, c'est toujours concernant l'exercice 2. Donc, afficher le devoir. Voilà, il y a la note هنايا. 10 sur 10. D'accord? La note qu'est-ce qu'on affiche هنايا. Ou l'appréciation اللي قلت لكم هي un commentaire privé. C'est quoi de l'appréciation? C'est excellent. Ou toujours مع le nom de l'enseignante هنايا affiché l'enseignante a donné 10 sur 10, elle a le devoir de l'élève. Ou comme appréciation, c'est excellent. D'accord? نرجعوا عاوتاني نعاودو نديرو exemple de l'exercice 3. Donc l'exercice 3 عندنا عاوتاني noté. Donc afficher le devoir. هنايا l'élève a 7 sur 10. على هاد l'élève على هاد le devoir pardon, c'est juste un exemple. وهنايا comme appréciation, c'est assez bien. Donc صافي نرجعوا. هنايا نشوفوا exercice 1 عندنا devoir attribué. D'accord? ما كايناش عندي remis وما كايناش عندنا noté bien sûr parce que l'élève n'a pas encore fait son devoir. Donc شفنا هاد les 3 menus اللي كاينين عندنا في l'espace élève Google Classroom. Donc on a vu flux, قلنا c'est pour voir ou bien consulter les fichiers explicatifs de la leçon qui peuvent être sous forme d'un fichier document, PowerPoint, vidéo, إلى آخره. شفنا travaux et devoirs قلنا où هنايا l'élève trouve ses devoirs à faire. d'accord وشفنا كيفاش كتتم هذيك العمليه ديال التبادل بين التلميذ والاستاذ. l'élève كيشوف لو devoir ديالو كيجاوب عليه ابري تيدير ليه envoyer la maîtresse حتى هي تتصحو تترجع ليه l'appréciation et la note. c'est bien. شفنا personne قلنا هنايا on trouve l'enseignante et les élèves. bien. d'abord غادي نمشيو ensemble pour découvrir هاد لو بوطون هذا اللي هنا عندنا الفوق في لاسباس. نشوفوا حتى هو شنو فيه نكتشفوه مجموعين. دونك الا كليكينا على هاد لو بوطون شنو سنلقاو كور. دونك نكليكيو على كور نشوفوا شنو كتعطينا. دونك كور كترجع بينا لا باج داكوي الاولى ديال لاسباس élève. هنايا كور تيكون عندنا افيشي لونسومبل ديال لي كور اللي عند l'élève. بحال هنا شوفوا معايا انفورماتيك قبيله كانت عندي rejoindre لو كور لو بوطون هنايا مي دونك صافي puisque l'élève صافي a rejoint le cours ما بقاش طالع لي لو بوطون هنايا. ça veut dire هاد لو كور راه ça y est c'est bon a déjà rejoint par l'élève. نرجعوا عاوتاني لهاد لو بوطون كاين عندي هنا اجندا. نكليكيو على اجندا حتى هي. دونك اجندا شنو كيبان لينا فيها؟ كيبان لينا في لاجندا ديال ليليف هنا بيان سور كتبان لينا لا سيمين اللي حنا فيها دابا سي لا سيمين دو lundi 23 مارس. هيا عندنا هنايا 29 ديمانش. داكور. دونك عندنا لو دوفوار اكزرسيس 2 اكزرسيس 1 هادو خصهم مثلا يكونوا في لا دات ليميت كيما شفنا سي 29 ديمانش. داكور. دونك لاجندا il suffit باش l'élève يبقى يدخل ليها باش يشوف لي devoirs اللي عنده وشاك devoir avec une date limite. bien. نرجعوا عاوتاني هنايا عندي افير. هاد افير هي اللي بغيتكم تشوفوا معايا. كاين عندي افير دونك وعندي تيرميني. كيف ما شفتوا معايا قبيله ملي دخلنا لطرافو اي دوفوار ليليف لقى 3 زيكزيرسيس اكزرسيس 1 2 et 3. انا تعمدت ان ليليف ما يجاوبش على اكزرسيس 1 باش نشوف معكم هنايا افير شنو تيبقى ليا. كيف ما سبق درنا في ليكزامبل ليليف صوب ليكزرسيس 2 et ليكزرسيس 3. ليكزرسيس 1 ما داروش دونك تيدخل هنا قلنا تيمشي لافير. دونك افير شنو هو ليكزرسيس افير par l'élève c'est exercice 1 ou toujours هنايا informatique ça veut dire c'est le cours ou la date limite pour faire cet exercice c'est 29 mars. d'accord donc هاد l'exercice راه ما داروش التلميذ دونك ملي كيمشي لافير راه كيلقى كاع لي زيكزرسيس اللي ما دارش كرابيل باش يديرهم. سي بون. الا مشينا لتيرميني بيان سور غادي نلقاو اكزرسيس 2 et اكزرسيس 3. علاش؟ حيت هما لي زيليف هما باردون هما لي دوفوار اللي دار ليليف. دونك تيرميني فوالا عندنا اكزرسيس 3 سي بون تيرميني وهي لا نوت سي 7 sur 10 سي بون سي ديجا نوتي بار لونسينيونت. عندنا اكزرسيس 2 حتى هو سي تيرميني دونك il reste à l'élève l'exécution de l'exercice 1. صافي سي بون. فوالا tout ce qui concerne هاد لو بوطون. هنايا عندي انفورماتيك يعني راه كيبين لي لو كور اللي انا فيه دابا دونك سي انفورماتيك كنكليك عليه كنعاود نرجع ليه. دابا غادي نرجعوا هنايا نمشيو نشوفوا كور
باش نوريكم اون دوزيام ميثود باش ندخلوا لان كور. داكور، دابا شفنا الطريقه الاولى كيفاش ليليف كيدخل لان كور. الطريقه الاولى كيف ما قلت لكم لونسينيون تيصيفط انفيتاسيون ليليف. الوغ هذيك لانفيتاسيون اوتوماتيكمون سيطلع ليه هنايا لو كور وسيطلع ليه لو بوطون rejoindre لو كور. داكور، سينو الا ما بغاش لونسينيون يصيفط انفيتاسيون ليليف، كاينه واحد لا دوزيام ميثود اللي هي او lieu d'envoyer l'invitation l'enseignant يصيفط واحد لو كود par email l'élève. حيتاش نورمالمون شاك كور كريي في كلاس روم تيكون عنده ان كود. داكور، شاك كور عنده لو كود ديالو. دونك il suffit ان l'enseignant تيكومونيكي لو كود ديال لو كور l'élève تيصيفطوا ليه كيف ما قلت لكم par email. دونك l'élève خصو يحتفظ بهذاك لو كود. باغ اكزومبل انايا مثلا اون طون كيليف وصلني مثلا واحد لو كود من عند لونسينيون فيا ايميل، هو هذا باغ اكزومبل درتو في بلوك نوت. دونك غادي ندير ليه كوبيي، غادي نديرو ليه كولي. مي فين غادي نحطوه؟ دونك كيف ما كتشوفوا معايا هذه لا باج داكوي ديال لاسباس اليف، عندي لو بوطون بلس هنايا. هاد لو بوطون ما شفناهش. دونك الا شفتوا معايا هنا مكتوبه rejoindre un cours. سي بون. دونك هذه هي الطريقه الثانيه بور rejoindre un cours. دونك سنكليكيو على لو بوطون بلس، فوالا شنو تيعطينا. تخرج لينا هاد لابواط هادي rejoindre un cours, demandez le code du cours à votre enseignant puis saisissez-le ici. Donc le code du cours bien sûr كيكون عند l'enseignant كيف ما قلت لكم. l'enseignant déjà تيصيفط لو كود par email. فوالا دونك l'élève خصو يدخل لو كود هنايا code du cours. غادي نديرو coller. فوالا هو هذا سي لو ميم code ندخلتو. donc je vais cliquer sur rejoindre le cours tout simplement. Voilà, connexion en cours. Et voilà, c'est un cours de français, toujours pour la 6e année. Voilà. واخيرا كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، تكونوا فهمتوا كيفاش كتتم عمليه التواصل بين الاستاذ والتلميذ في لاسباس جوجل كلاس روم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.